Ayaw a pakimad, dodo sa, matahidang ci Limaw to Namoh Mayaw singsi anini a dadaya. Hinam han i, adihayay ko tayal nira, palimaw saan anini a mikapot tona calay, paini to taneng to nira ato fana' sa kako i, mahemek to kako. Malipahak to kita. Maherek tona inian a tatokian i, ira ko sakalalicay no mita, 苏醒往下看 haw. Ora sakalalicay no mita i, matosil to ako toloay. Sakacecay saan o maan ko taneng no mato'asay sanay a licay. Sakatosa sato i, ira ko epoc no taneng no mato'asay, masamaan ko pipadang niya to no 'orip no mita sanay a licay. Sakatolo sato i, nga'ayay a pasifana'en ko minanamay to taneng no mato'asay sanay kona lalicay haw. Kirami, aniniay mikapot a singsi ato kapot mapolong haw. Ano mitengil kiso ano honi i, ira to ko miso a nisafaloco'an ato o lalicayen no miso han a faloco' a mipalada' to fana' ato taneng no miso ato milicay to singsi to lalicayen to no miso. Ako. Hay, milingato to kita haw, 苏醒，开我的PPT。 Hay, o no mako a papainien i, o taneng no mato'asay no Pangcah no 'Amis sanay haw. Kirami, caay ka talolong ko fana' no mako. Pakipapotal sanay ko fana', kirami anini i, painien ako, ano masamaan ko nikafana'an no mako to taneng no mato'asay. 下一页。 O papainien ako a kakimaden a tapang i, limaay kora kakimaden mako. O sakacecay i, o cipono'ay, o mafana'ay, o citanengay, sa, o maan ko mahaenay. O sakatosa sato, o maan ko taneng hananay saw no mato'asay. Sakatolo sato a papainien ako haw. O taneng no mato'asay masamaanay saan. O zikang to ko tatooren kirami haw, caay ka adihayen ako ko paini. O roma sato, ira ko codad no mita pakayni to taneng no mato'asay sanay a lalicay no mita haw. O roma sato i, o taneng no mato'asay nga'ayay pasifana'en ko minanamay itini i picodadan ato i cowacowa sanay a kimaden mako. Haw, 下一页。 Kita o tamdaw hananay haw, ira koya cipono'ay san. Cipono'ay 很多说法 la. O citangalay, o cifongohay san. Adihay kay ira ho ko roma a caciyaw sa kako haw. O sakatosa sato i, o mafana'ay san. 很有学问、有知识的人。 Saikoray to i, o citanengay sanay. Ona citanengay haw, o cipono'ay to, o mafana'ay to ko tireng no citanengay. 下一页, kirami o citanengay hananay, kita o tamdaw haw. Na sofoc han ho i, o cipono'ay to. Awaay ko cipono'ay, ano ira to ko tireng, ko tangal haw, cipono'ay to kita, 很聪明的人。 Nawhan o nipafelian no awaay ma'araw a Kawas no itiniay Tapang i kakarayan painiay to Holam koranan, saka kita o tamdamdaw haw, o cipono'ay mapolong. Ano caay ka adada, ano caay ka maan i, o cipono'ay to kita a mapolong. 所以我们是人人平等 han no Holam. Sakatosa sato haw. O cipono'ay tamdaw ano malalok minanam i, o adihay to ko kafana'an nira, o mafana'ay a tamdaw han to no mita. O roma sato, o adihay to ko nirakatan itini i 'orip, matiya o pinanam, katayal ato kalatamdaw i, mikikaka to ko taneng no tamdaw. Saka, o mato'asay hananay i, mikaka to wawa ato wawa ko taneng no mato'asay. 下一页。 O maan ko taneng hananay saw? O taneng sanay i, o no mako a kafana'an haw, sakacecay, mahapinang ko polong no demak no citanengay. Sakatosa sato i, malepet ko tatapangan no demak. Sakatolo sato i, matatodong ko pitapal no citanengay. Sakalima sato i, ira ko cipocay a sademak no citanengay. Saikoray sato i, fangcal ko nitayalan no citanengay. Kirami haw, caka hatini ko ya citanengay han a fenek nira ato 也是 taneng han a. O taneng to, o taneng to. Hay, matiya o inian ona tomotomo kalakalas haw, sato o citanengay itini i niyaro'. 下一页。 Sakatolo sato i, o masamaanay ko taneng no mato'asay. No mako i, silsil han ako, pakayniay o pisapalod 经营家庭 haw. O pakayniay o sapi'adop, pakayniay o mifoting, pakayniay o pikaomah, ato pakayniay saki niyaro', ato pakayniay i saki 'orip, ato mamaan a tatayalen haw. O adihay ko taneng no mato'asay hananay. Anini sato i, masasiroma to ko ziday, saka adihay to ko taneng no mato'asay no mita, caka deng ininan, sa ko no mako a pitapal. 好，下一页。 O sa'ayaway a sasowalen i, o taneng no pikiloma'an. Ira ko sowal no mato'asay, aka pisaloma' i nalakatan no nanom saan. 不要在行水区盖屋子 saan. Nawhani, awa ko pinang, mipatiko haca ko nanom a romakat toya nalakatan nira sanay. Saka anini kita o i niyaro'ay a mipaloma' kiyami, misaloma', paloma', misapalod. Caay pacefa a paloma' i cowacowa, i 'alo'aloan, i ci'ci'ci'an, i tepatepadan, caay pacefa kita a mipaloma'. Itira i aca i panahalay a sera kita a paloma'. Saka, 下一页。 O roma sato a sowal no mato'asay. Aka pikidipi to lotok a paloma' saan. Nawhani awa ko pinang, mapelalaw ko lotok saan, so'elinay to. Anini sato haw, matengil ita kora 土石流 sanay. Matengil ita ko ano malonen ko kita i 地震, malonen haw. Mapelal ko lotok, awa ko pinang, saka mafana' ko mato'asay. Aka ka i mikidipi to lotok a paloma' saan, 就是不要靠山崖山壁哈，盖房子，因为会崩山，会土石流。下一页。Pakayniay to o pi'adop a taneng no mato'asay haw. Ira ko sowal no mato'asay. Aka pi'adop to tawinaan ato tofol ho a 'a'adopen saan. 不要捕猎怀孕的幼小的动物 saan. Nawhani kita o Pangcah haw. Ano mi'adop, so'elinay to caay piala to tawinaan ato o tofol ho a 'a'adopen. Nawhani midipot kita to tawinaan ato mamangay ho a 'a'adopen, itiya ma'orip ho ko tawinaan, masofoc to mimingay a 'a'adopen sanay sa, 生生不息 han no Holam. Saka kita o masaPangcahay, o taneng no mato'asay haw. O citanengay caniya 有保育的观念 han, 保育的观念。好，往下。O roma sato, pakayniay to o sapi'adop a lalosidan haw. Tatiih ko fafahiyan a midemak saan. Ato tatiih a mihawang to 'a'adopen no to sapi'adop a lalosidan saan ko mato'asay, so'elinay to koninan. Kirami anini, ira ko somowalay, 男女不平等 saan ha, caay ko mahaenay, nawhan itiyaay ho, o no fa'inayan ko a tayal ko mi'adop sanay, saka o sapi'adop a lalosidan i, solimeten to a mina'ang, caay pacefa a pateli saan ko taneng no mato'asay. 下一页。O roma sato o pifoting haw. Adihay ko taneng no mato'asay to pifoting. I riyar, ano i 'alo, ano i ci'ci'ci'ci' to no lotok i mifoting, ira to ko sowal no mato'asay, nawhan citaneng to ko mato'asay, aka haenen ko pifoting, haenen ko pikalang, pimaan, sa mahaen ko sowal no mato'asay. Inian a hiya haw, o kahemekan to konian o Fata'an, itini i senasenaan, i looloan, mipalakaw sanay haw. Inian haw o kahemekan to no mita. Nawhan i Fata'an a niyaro' ira koya palakaw hananay. Sa'ayaway i, pahafay ho tora foting, tiya mato'as to kira foting, adihay to i, itiya mifoting sanay. 下一页。 Hinamen ta ko no Fata'an a taneng. Ira kiya 左边这个哈，就是那个鱼屋 han no aniniay a mifalic to ngangan no Fata'an o palakaw sanay. Mahaenay ko pipalakaw sanay. 有规矩 ha, matiya o 12层楼的大楼 no tokay. Mahaenay 第一层楼 wata o no 'aol. Sakatosa sato o kasoy, sakafafa'ed sato i o 竹子，树枝哈，这个很有学问呢。Ano cilimaw haw, kingkiwen ta ko mahaenay, naw mahaen ko fana' no mato'asay sa kita a mipalakaw, sa inian i, o taneng no mato'asay koninian. 好，下一页。 O roma sato a sasowalen no mita haw, nawhan caka deng ko tatokian no mako saka caay ka adihay ko paini no mako. O sakasepat sato ira ko no tanengay a codad saw sa kita haw. Hay. O mikakilim kako ira ko mahaenay a codad hakiya sa kako i, matama ako kiya nipafelian to ni 林明德老师, ora codad saan i, o somalakaw no Pangcah, o somalakaw no Pangcah saan. 翻译 han i 阿美族的谚语啦，也就是祖先的哲理。 Inian a codad haw, itiya i 2018年 mapasadak. Ora mitilidan ni 林明德 singsi i, maala ko 328则的谚语。 Haw, o roma sato mapacamol niya tora 'olic, pinalac, tawcikel, ato paysin sanay. Ona inian haw, awaay ko tatokian ako a mihacecay a paini toya mitilidan nira. 下一页，下一页。 Tosa aca haw ko mipasadakan ako. Ona inian saan ora papotal nora codad 封面 haw. O malo'adipel no niyaro' ko kapah, kadihkoan pi'afangan no 'orip ato dafong. 青年人是部落的围墙，青年是部落生命的安全与财产的保障。 Inian haw, so'elinay to, o kapah sanay o tatapangan no niyaro', ano awa ho ko kapah i, awaay to ko niyaro', o sanay kona inian to a taneng. O sakatosa sato, kaemang ho mitakaw to mami, ano mato'as sato milimaw to kim saan. 小时候偷摘人家的柑橘，长大后会偷有价值的财物 saan koninian haw. 所以 o inian i a sowal i, ano mang ho mitatakaw ho ko wawa haw, ano tata'ang sato ko mitakawan nira sa. Saka inian haw, o paini to no mato'asay kita, dipoten ko wawa, pasifana'en ko wawa to fangcalay a wayway sanay kona inian a taneng. Saka kalimelaan to ko matiniay a taneng. 好，下一页。 O roma sato a papaini no mako haw. Ya ci Diway Sayun hananay a malakociw singsiay ho i 'ayaw haw. Ira ko nisapasadakan niya a codad. Namapatay kina ci Diway Sayun a faki i, lolongen nora wawa niya kiya mitilidan to ni Diway Sayun. Saka mapalacodad. Ira kiya sowal ni Diway Sayun. 如果有一天祖先问我， ano ira ko cecay a romi'ad, milicay ko mato'asay i takowanan, o maan kona nisanga'an no miso saan. Paca'of han ako i, mitelek kako to fangcalay a wayway no Pangcah, a feli to sonasona, to wawawawa sonasona sanay kona sowal nira. Ora taneng haw, adihay ira i codad nira han ako. Naw mapasadak ako kona inian a codad haw. O itiya ho kina faki haw, o Pangcah kita saan. Kirami, matalipa'elal to ko Sakizaya, 独立怎么讲？ 独立。 Micidek. Micidek o Sakizaya, o Sakizaya to kami, saka o nafaki haw, o Sakizaya ko tato'asan nira, itiya haw Sakizaya 没有独立, itini saan kitanan i Pangcah, matiya to ya Kafalan hananay, itiya ho a Kafalan, itini to i niyaro' no masaPangcahay a ma'orip, saka o Kafalan han ita i, kirami o 籍贯 naniya haw o no Pangcah, na micidek ho caniya i, mala Kafalan to, mahaenay kona Sakizaya han ako. 好，下一页。 O taneng no mato'asay, nga'ayay a pasifana'en to ko minanamay sa ko piharateng to no mita. O fana' no mako haw, iraay to a mapacomod ko taneng no mato'asay i sapasifana' to sowal a codad. Ora 九阶族语教材 ira to. Ato mipatooran, mipatongalan to anini tora 第10阶, 第10阶, 11, 12 haw. Ira to mapacomod ko taneng no mato'asay ato serangaw no mita o Pangcah. Iniyan haw, o kahemekan to kina demak. Kirami, adihay ho ko kakilimen a taneng no mato'asay, lolongen ho no mita, mitiliden ho no mita palacodad ta pasadaken ta i codad. Iniyan a codad i, falohay a codad, o sapapasifana' no mita to minanamay to, sa ko no mako a harateng. Saka iniyan i, o roma sato haw i, nga'ayay to kita a micoker, mitolol to minanamay, matiya o i tokayay a wawa ato sona haw, nga'ayay tayni i niyaro', minanam to no niyaro'ay a 'orip ato taneng sa ko no mako a faloco'. 好，最后我们做一个结论哈。 O kalimelaan to ko cipono'ay, mafana'ay ato citanengay a tamdaw. Sakatosa sato, ano adihay to ko nalakatan i no 'orip i, mikikaka to ko taneng no tamdaw sanay. Sakatolo sato, o kalimelaan ko taneng no mato'asay, saka palacodaden, pasifana'en ko minanamay, saan ko 结论 no mako haw. Hay, 下一页。 Hay, aray han ako kita a mapolong, an han ako ko paini, adihay ho ko kakiladen. Ano cila, ano ira ho ko limaw, tini ho kita a malalicay. Dodo sato, matahidang ci Namoh Mayaw singsi. O mama, o faki no Syokulansi ko tireng nira. Anini sato itini i 台湾阿美族语言永续发展协会 mala 常务理事. O citanengay cinira o 'ifenekay no yofayof, o tatengilen no yofayof cinira. O roma sato i, itini i 东华大学 a malasingsi pasifana' to sowal ato serangawan no mita o Pangcah ato i cowacowaay a picodadan paini ko pasifana' ci Namoh Mayaw singsi. O picodadan nira haw, itini i 玉山神学院, ta itini i 亚洲学研究院 haw. Wata, tosa kora 硕士 nira, saka pakayniay no kiwkay no 神学 a pikingkiw haw, talolongay, adihayay makadofah ko taneng nira to pakayniay no 神学 a taneng sa kako. I 'ayaw ho, malaboksi, mala singsi no 慈济大学. Roma sato mikapotay a mitilid, mitolik tora 中部阿美族语教材 cingra. O roma sato mala 口试委员 ato 命题委员 no pakayniay to seking no mita o 原住民族. O roma sato ira ko misanga'an niya a codad, 阿美族语简易会话 sanay, o kantangay a sakacaciyaw a sowal sanay i. Kirami, o fana' ako to tireng ni 林牧师 i, ano mako a sowal haw, 活字典 han ako. 阿美族的活字典。他不是只有懂阿美神学哟，阿美族的语言、文化等等，无所不知。所以他是一个博学的，可以算是阿美族的活字典。Ci 林牧师 han ako. Hay. Adihay, ma'awas ako ko zikang ni 林牧师 haw. Hay, toor sato i, ci 林牧师 to ko papaini. Pakpaken ita a mihowan. Aray. 林牧师 han ako. Ta, ci Namoh Mayaw singsi to ko papaini. Na'on han a singsi haw. Hay, hay, hay. Hay, na'on han ko paini. Aray. Hay, aray. Sa'ayaway, aray han ako ci Tokong singsi a nipatodong to niyana toki i takowanan to sakitini i fenek taneng no mato'asay sanay haw ko paini nira. Mangodoay kako caka adihay ko kafana'an ako cecay tosa aca, ano lahsin ko sowal, ini ko makakaay ci 陈金龙老师, ikaka ko fana' nira to 'orip no mato'asay. Ako saka, i honi haw i, wata ko pasadak ni Tokong Sera singsi to pa'ayaw nira to o maan ko fenek sanay haw i, 包罗万象. O nananamen mita a maemin koni kakalimelaan a midemakan no mato'asay i 'orip aca no mita. Nawhani onini a taneng naira no mato'asay haw i, saheto o mata'elifay to no mato'asay a i 'orip nangra, 是他们经历过的哈。O naripa'an, narikoran to nangra haw i, ira itira i naripa'an nangra ko adihay a taneng, o nananamen no mita. Saka, 那这些 nipainian ni 王老师 haw i, adihay saka cecay aca ko kafana'an ako, saka o no mako a kamok haw i, 耆老的智慧与他的可贵的生命啊，o taneng ato kakalimelaan a 'orip no mato'asay, saan haw ko mako a o raringien no sasowalen. Kita o 学员 ha, ano ira ko kafokilan miso a sowal no mako, nga'ay malalicay kita anohani haw. Ano kona, o siokolan kako i Fata'anay ko 'orip no mako, saka 可能有很多都用这个光复啊 no Fata'an a sowal ko adihayay ako. Ano ko saka, ano ira ko kafokilan, solit han, maan konini, malalicay kita anohani, ano ko haw. Hay, saka, hay, 把那个资料，下一页，好。O sakacecay haw i, o fenek no mato'asay to pinangan no kakarayan, haw. Masowal ni Tokong singsi i honi, 我们的这个国家, o kitakit mita, 我们的教育部, 委托, maitak itini i 政治大学, micodad to tatiliden, nananamen no kapah no wawa to 第1阶到第12阶。 Saka 这个礼拜, 我们在编辑 ira ci 陈金龙老师, no 海岸, mamarepon to no niyam ko 第12阶, 准备在这个年底, onini a paherekan no niyam mihecaan haw i, o mamarepon to ko 第12阶, sanay saka, itira kako a mikapot inacila saka ini ho kako i Taipei anini, itini 板桥, milafin kako, hanay ko haw ko pali'ayaw. Onini a nipatodongan no mako to no mako a fana' cecay aca. Pakayni ho i, taneng no mato'asay to pinangan no kakarayan sanay. 在学第12阶的时候，第12阶的第1课, masolit ako konini a taneng no mato'asay to, nikafana' no mato'asay to pinangan kakarayan, 老人家对天象的这个智慧 sanay, ira itira, ano masadak to ko 12阶 haw i, sa'ayaway 第1课, 就是我们今天 aniniay a nikalalicay no mita to 天象, o pinangan no romi'ad, o pinangan no kakarayan, sanay haw ko sapaini no mako haw. Saka, no oniyan ko sapaini no mita, no mako, ano saan hay solinay. Yo awa ho ko sapali'ayaw no pali'ayaway a pasifana' to romi'ad, 这个播报员, to pakayni haw i 气象台. Yo awaay ho koranan, yo awa ho ko 雷达 no 'orip no mato'asay itiya ho haw i, mafana'ay to ko mato'asay to pinangan no romi'ad. Ano masamaan ko romi'ad, wa ira ko hatiraay saan ko mato'asay na paini haw i 'orip no mita. Mafana' to ko mato'asay yo awa ho ko pali'ayaway, pasifana'ay to no romi'ad, ano caay o 雷达 itiya ho, saan haw ko fana' no mato'asay. Yo, misafaloco' kita, 奇怪 a, i cowa a mafana' ko mato'asay, 在什么地方，他们为什么知道这个天象？ No mafana' ko mato'asay to sakitini i no kakarayan, fana' nara, o pinangan no romi'ad, saan kita a mikimkim to sasowalen kita to minanamay, saan saka, tinako, ano mafaliyos, ano ma'orad, ano malonen, hay, iraay ko nikafana' no mato'asay a pali'ayaw, yo awa ho konini a faliyos, ano o 'orad, ano caay o lonen haw i, mafana'ay to ko mato'asay saka, na'onen no mita, wa ira ko hatiraay haw a katalawan, fereng, saan haw pasifana' mato'asay saka itini ko nanicowaay ko taneng, sa mafana' ko mato'asay to, wa ira ko faliyos, wa ira ko 'orad, ira ko lonen, wa 'atoray, hano timolay ko lonen, lonen hano Fata'an, 地震, hanay saka, 所以 iraay ko taneng no mato'asay to sakitini i 天象 sanay haw a demak no 'orip aca i mita. Saka itini paini no mako, ma'araw mita haw ko 这个 PPT 哈,我用文字化 ha. Saka nengneng hato namo ko matiliday no mako tonini a tilid haw. 好，来下一页。 O sowal i hani, icowa mafana' ko mato'asay to mafaliyos saan haw ko pikilim no mita to taneng no mato'asay saka, ano sahecien no mita ko sowal haw i, mafana' ko mato'asay, mafaliyos, niyan a mihecaan haw i, pina haw ko faliyos, tata'angay, mamangay a faliyos, saan haw ko fana' no mato'asay itini hay 'orip aca no mita to saki tini faliyos, ano ma'orad i, ano mafana' ko mato'asay to 'orad, ira ko taneng haw nangra saka. Pakayniay i faliyos haw i, o sowal no mato'asay haw i, sowal saan, ano mamafaliyos haw i, wa ira haw ko itini i wali, itini i waliay haw a kamo 学员 haw, mafana' kamo to wali hananay. To dafak, yo, ano i dafak, to dafak haw i, ano kahengang haw ko wali i kakarayan i timol, no timolan, i kakarayan hay, ano kahengang itira haw i, ira haw ko faliyos anini mihecaan yo, saan. Ya, ano roma haw i, o kalafian. Ira to i satipan to, i no timolan satip. Ano kahengang saan haw ko cahid, o kotem han haw no timol, ko cahid, 云 haw i, 呈现一个火红的这个晚霞, ano ira ko hatiraay itini hay timol haw i, o no mafaliyos, mawayra haw ko faliyos, ira ko fereng no romi'ad, saan haw ko mato'asay haw i kitanan, paini ato hatiraay. Saka, itini ko sakafana' no mita to pasowal paini no mato'asay to satini haw i, i faliyos hananay. O roma sato, 下一页。 Ica mafana' ko mato'asay to wa ira ko faliyos han i. O sa'ayaway haw pasifana' ko mato'asay haw i. O 台风草 hananay. Mafana' kita to 台风草 hananay? Ira ko mafana'ay to 台风草, mahan no Pangcah ko 台风草? O salonan, ira itini lotolotokan haw ko mahaenay haw a semot, a rengos, noni ma'araw mita itini siyasing, o salonan han koni, o kaolahan no kolong, saka miocor ko mato'asay i 'ayaw kami to i kamiyanan kitanan, misepel. Oleh, kaya talalotok misepel. Kakaenen no kolong, ano kaomaomahan to, kaliomahan to, mi'onip, mitafi, haw i, awaay ko limaw nipakan to kolong i cowacowa haw i, misepel haw ko kaemangay, talalotok, onini a salonan a rengos ko sasepelen, nawhani aka piala to roma a rengos, onian haw, o salonan ko sasepelen namo, o kaolahan no kolong, saan. 好像是我们要吃 hakhak 一样哈。 O toron, todongay o toron no kolong haw ko salonan hananay ri. Itira mafana' ko mato'asay, ano tata'ang ko faliyos saan haw i. Nengnengen ko papah no salonan. Ano cecay ko piked, piked saan ya. 横着，横着有一个折痕哈。Ano mapiked konini a salonan, a papah no salonan hay. Wa ira ko tata'angay a faliyos saan ko mato'asay a pakafana' itini sa. Itini kita, mafana' kita haw to taneng haw no mato'asay. 所以 yo awaay ho ko leta, 还没有那个播报员, nipaini to 气象台, 气象 haw i, mafana' to ko mato'asay, ira ko hatiraay haw a pakafana' no i faleday, awaay ma'araw, wama no mita i kakarayan. 也可能是这个 mato'asay 的什么呢？ O 生活的经验, narikoran, naripa'an nangra i, mafana' tayra to hatiraay. Saka tata'ang ko piked, tata'angay a faliyos saan. Ano cecay a papah, ano pina ko kenis haw i, tolo, sepat, enem, pito ko piked no mimimingay piked no salonan a papah, papah no salonan a rengos haw i, wa, hatiraay ko adihay ko cecay a mihecaan, faliyos, itini hay to cecay mihecaan, saan ko pakafana' no mato'asay. Mitengil kita anini, 现代的我们, mitengil kita, hatiraay saw, sa, 因为我们 anini kita haw i, 我们所注重的是什么？ 注重的是科学，气象台，雷达，都是经过科学的非常准确, ira haw ko faliyos, ira ko masamaanay haw a pinangan no romi'ad, saan haw ko no aniniay sa. O 'orip no mita anini haw i, 好像有一点 so'elinay hakini ko no mato'asay, saan kita mahan, hinapec ko faloco' mita to hatiraay a taneng no mato'asay. 其实 onini haw i, o cecay a 经验, o mata'elifay nangra saka, o nga'ayay to konini a pasifana' i kitanan to mahaenay a rengos a pinangan haw no 天象, itini hay i 'orip no mita, sanay haw ko fana' no mita to sakitini hay no faliyos a demak saan ka kita anini. 下一页。 好。 O roma sato matosor i kahani, ano tata'ang ko piked no salonan haw i, wa tata'angay ko faliyos saan haw kita, no pakafana' no mato'asay. Tiya o roma saan haw i, itini haw i, ma'araw mita, 我们常常到山上 i lotok, ma'araw mita haw ko kaketi, kaketi ano Fata'an, mahan no satimolan kiyan, cacinas, 还有 tekoh, 虎头蜂, mahaenay haw a fao haw i, ano ira no kilang ko pipadipong no tekoh ato kaketi haw i, wa ira haw ko ta'angay a faliyos saan. Ano i fafaled haw no kilang ko padipong no kaketi ato tekoh haw i, wa, 今年的台风不会很大，或者是没有台风 saan haw ko pasifana' no mato'asay kitanan. Saka itini i fao, itini i rengos, itini haw i kakarayan ko pitapal no mato'asay, pakafana' to rira to ta'angay haw a faliyos, saan haw ko paini no mato'asay haw kitanan. O no faliyos konini saka ano ira ko no mita ano hani, malalicay kita to mahaenay haw a fenek no mato'asay a han ako haw. 好，下一页。 Ma'araw mita ko kakonah, 'alonah han no Fata'an, kakonah han no wali ato katimol. Pakayniay i kakonah haw i, o pakafana' no mato'asay, sowal saan. Ano satosol saan, maan han no timolay i wali satosol, no Fata'an koni a sowal satosol saan, 他们排成一列，移民或者是移动啊。Ano satisil saan ko kakonah i sera, romakat haw i, wa, ira haw ko tata'angay haw a 'orad. Masamaanay a 'orad sa. Macaday to masafodo'ay, masafodo'ay sanay a 'orad haw i. 就是梅雨季节啦，梅雨哈，ko tatodong tonini saka, o tata'angay marariday a 'orad, 不是只有一天啊，它会整个礼拜哈，ano i tosa a lipay ko 'orad haw i, masafodo'ay a 'orad, ano Fata'an koni. Saka i 'ayaw no nini a 'orad haw i, solinay. Pasowal sa ko mato'asay. Ano satisil saan haw ko kakonah itini sera a makat haw i, iraay haw ko tata'angay a 'orad saka sa, pakafana' kitanan to, na'onen to ko rakat, anini kicowa no rakat mita, aka katayra i lotok, aka katayra i 'alo, sato pasifana' haw ko mato'asay. Saan haw konini a patatodong to 'orad a demak itini hay i 'orip aca no mita. O no kakonah konini a pasifana' to, wa ira haw ko ta'angay a 'orad sanay haw konini i kitanan. 好，下一页。 Roma sato, o toso'el i hani, ano tata'ang ko 'orad, masafodo'ay a 'orad. Ano saan haw solinay. O kacomoli ko pi'arawan no mato'asay, comoli kaolahan ita Pangcah. Cima ko ma'osiay to kacomoli. O kacomoli ko fangcalay a dateng ita. Nipatawsi, kaolahan mita. I 'ayaw no 'orad no romi'ad haw i, maherekay to haw ko kacomoli, kacomoli han no mita, o pered han no i 'amisay, pered, 那个，Sakizaya pered, 好像是这样子啊，kacomoli, maherekay to ko kacomoli, mafana' a ira ko 'orad, mikalic itini kilakilangan ko comoli hananay, saka, ano 'ayaw no ka'oradan hay mafana' ko Pangcah, caay ka itini hay rongorongosan mikilim to comoli, tayni haw i kilakilangan, caay itini haw i kowakowaan, mokamokaan, ko Pangcah a mikilim haw to comoli, itini haw i nika ira, to sakaira no dateng haw no mita. Saka, ini ko pasifana' no mato'asay, ano tata'ang ko 'orad ya, mahan no Fata'an kiya, ya siya sanay a 'orad, siya sanay a 'orad haw i, 倾盆大雨 sa, hatira ya 'orad haw i, o mali'ayaw to ko fao, mahaenay o kacomoli, mikalic, mikayakay, itini haw i kilakilangan, saan haw ko pasifana' no mato'asay to nini, pakayni haw i fao, itini kacomoli, mahapinang haw ko ta'angay a 'orad, anca i masamaanay a 'orad, pinangan haw no romi'ad, sa mafana', pasifana' ini kitanan to nini. 好，下一页。 Haw. Oniya sarikoray haw i, o lonen, o pasifana' no mato'asay to lonen. 就像什么呢？就像过去叫921啊，yo tata'angay a lonen kiyami, 'atoray, 'atoray han no timol, o lonen han no Fata'an, mahan no roma ira ko roma a sasowalen no 地震, lonen, 'atoray, ngernger, 也都可以了哈。 Ano ira ko lonen, sowal sa ko mato'asay haw i, 就像 921, tata'ang haw ko lonen haw i. I 'ayaw no cecay a lipay, cecay a folad, Ano ira kolonen, 'ayaw no 1 lipay, 2 lipay haw i, masadak a maemin ko 'atikakay, 蚯蚓, masadak ko 蚯蚓 haw i, 它们向一个方向, pasatimol ko rakat no 'atikakay, ano i timol, 就像这个921在南投, sowal sa ko mato'asay, pasayra ko rakat no 'atikakay, pasayra ko rakat nangra saan. I roma sato hay o rarikah, 蜈蚣, katalawan haw no mita 蜈蚣, 蜈蚣 ha, 蜈蚣, matalaw ko, makiya, matalaw ko 蜈蚣 to, makiya to, 这个青蛙, matalaw ko 蜈蚣 haw to 青蛙, 然后呢，那个青蛙看到这个蜈蚣的时候，isi'en nira, 就是给它小便的时候，那个蜈蚣的脚啊，全部脱落, saka matalaw ko 蜈蚣 haw to 青蛙, sa mahaenay haw konini fao, 所以 yo ira ko lonen hay, mapali'ayaw to no awaay a ma'araw a Kawas, 上帝已经告诉这些这个虫类，mafana' to cangra to pinangan haw no romi'ad. 因为动物，包括这个生物，包括动物，o ano waco to, ano 'a'adopen to, i kaka no mita o tamdaw ko fana' nangra haw to 天象. Saka itini, minengneng ko mato'asay to, ano ira ko lonen haw i, mamahaen, masadak ko 'atikak, pasatimol, ano pasacowa ko rakat i, iraay ko ta'angay a lonen saan haw ko mato'asay haw a nipaini haw i kitanan to sakafana' mita. Onini sato o fenek no mato'asay konini saka. 刚刚开始的时候, micesaw ci Tokong Sera, adihay a ma'ad'ad haw ningra ko fenek no mato'asay. Anto, saka o kakimkimen no mita, 我们要研究, 'ad'aden no mita ko hatiraay a fenek no mato'asay, 对我们是非常用. Ano nga'ay haw i, soped han no mita, pasa'opo han no mita, macaday haw ni 林明德老师, masanga' ko cecay a codad, 对我们真的是一个人生哲学啊。 O nga'ayay fenek no mita konini, saan kako haw a mitapal haw to sakitini hay fana' no mato'asay haw to, ano faliyos, ano 'orad, ano o lonen, hay mahaenay haw ko fenek no mato'asay, miterek haw ni hay kitanan to, o han ako haw a paini hay kitanan. 好，下一页。 好。 Onini a misowal ako haw to sakacecay hay pacepo' han no mita. Anini a 'orip no mita haw i, ira to ko leta, 有科技了啊。 Adihay to ko nga'ayay kakimadan, mikingkiwan, sakacaloway no mita tonini 'orip aca no mita ri. Kaliman haca saw ko taneng no mato'asay, fenek no mato'asay, 已经过去了。我们现在是科学时代、太空时代，saan kita. Nika, o fana' no mato'asay kakalimelaan no mita. Na, ano caay tereken no mita haw i, caay kafana' ko rarem. Ikor no 'orip aca mita, wawa no mita, o sona no mita, mafokil to hatiraay haw. fenek no mato'asay saka, ano ira ko 科技 anini, 雷达 啦， 这个气象台 啦, anini haw i. 但是这些老人的智慧, o fenek nangra haw i, 我们还是要保留的, saka nga'ay haw no mita nawhani, o citanengay ko mato'asay mita masaPangcahay, saka oniyan ko kakalimelaan haw no mita, o han ako ko 第一部分 konini haw. 好，下一页。 好, o sakatosa haw i, 我们谈到老人的智慧, o fenek nangra. Sakatosa haw i, 我们也讲到老人的生命的可贵, o kakalimelaan no mita ko 'orip no mato'asay. 我有在这个原民台哈，我有讲过那个老人的生命如晚霞 sanay, pakongko, mapasadak ni Ohay 主播, 他好几次 mapasadak nira, maolah yo ko 'alomanay minengneng sa pasadaken haw nira. Nawhani, 老人, to'asay to kita haw i, o mamapatay to anohani, sato kahacowa ko 'orip aca i mita, 像 kita anini, 我70几岁了，能不能再过5年啊？再过10年啊？ Ano 80岁 to kita i, o awaay to kita, awaay to ko epoc han no wawa. Nika, ira ko sowal no Taywan kiyami, ko sowal no Taywan haw i, 家有一老，如有一宝。 Kakalimelaan konini a sowal. Ano ira ko mato'asay i loma' no mita i, mato iraay ko cecay a fodawan. Kakalimelaan mita o fodawan ho haw i, 非常珍贵. O kakanga'ayan haw no mita, kakaolahan no mita ko 宝 hananay. Saka o patinako no Holam koni, 家有一老，如有一宝 sa. Ano ira ko mato'asay i loma' no mita i, mato iraay ko cecay a fodawan, fodawan 就是非常可贵、非常可惜的这样的东西。 Saka onini a sowal haw i, o pasifana'ay i titaanan to o maan, kakalimelaan ko mato'asay sanay ini kitanan. Nawiro kakalimelaan no mita ko 'orip no mato'asay, saan haw ko ngaliwngiw no faloco' mita, nawhani, o maan haca ko epoc no mato'asay, 没有用了嘛, saan kita. Caay to pakaletep to no kapah a 'alik'ik, 活泼，没有像年轻人这么样的活跃, karapawan to, 会忘记 to maamaan a dademaken, ano 'orip to no tireng i, o papa'ayawen, 小孩子要为你去操劳，照顾你, sa adihay itini niyaro' mita haw ko 健康站, o maan koni, o padipotan to mato'asay kira, saan haw ko kafana' mita. O dadipoten to ko 'orip no mato'asay. O maan haca ko nga'ay saw no mato'asay. O maan haca ko epoc no mato'asay, saan haw ko fana' no mita. Nika ano pakayni mita i 'orip no mita anini haw i, tataw kakalimelaan haw ko 'orip no mita. 好，下一页。 Haw. Nawiro kakalimelaan ko 'orip no mato'asay, ano saan kita haw i, o 'orip no mato'asay haw i, 他们是语言和文化最好的复兴者啊。 O nga'ayay a nipalowaday to sowal, to sarengawan haw no mita, o masaPangcahay, saan ko roma no misafaloco'an haw no mita. Nawhani, ano awaay to ko mato'asay, hay, 一个老人家死了以后，就是我们的损失。O sifipon no mita ko nikapatay no mato'asay. Saka, o nian ko sasowalen no mita to a. Ira itini ha i fana' nara ko sowal, awaay itini 字典. Hatini kifetol ko 字典 ni Omi 牧师, licayen ako ci Omi 牧师. Ira ho ko masilayay haw, han ako, hay, adihay saan. O kafana'an han mako i, maan han mita ko 超过90岁、100岁、110岁的老人, maan han mita ko mahaenay, akong han mita, fofo han ita. Kalas no kalas. Kalas no kalas. Fata'an的话就是 ano o akong kiyami mato'asay, 超过90岁 haw, o kedal. O kedal 就旱灾了嘛，干干了。Saan haw ko patatodong no Fata'an, o kedal saan. Ano o ama, 超过90岁 haw i, o ama han mita, o fofo han mita, caay, 光复的人叫做 kadaw. 什么叫做 kadaw？Kadaw就是 macaday ya 猩猩，大猩猩不是吗？Sa ko o laway nira, adihay ko kofel, 那个叫 kadaw no o ama, 超过那个叫做人类啊，saan ho fana' saka, kakalimelaan mita ko fana' no mato'asay. Saka ano matoto'as nangra, ano ladipodipoten mita ko 'orip nangra haw i, 他们是语言跟文化的最好的复振者。Saan haw ko kakalimelaan haw no mita, sanay haw ko nikalimela haw to 'orip no mato'asay, o han ako haw. O roma sato, 启示是什么呢？我们为什么对老人的生命是可惜呢？O kakalimelaan, 如同这个宝 saan kita haw, 是因为 mato sowal haw ni Tokong i hani, 他们是什么呢？他们是活字典哈。O ma'oripay a 字典 cangra. Ano maan haw ko pilicay no mita, maan han kiraan hani, 他马上都回答我们哈。Awaay 字典, awaay itini kitanan haw i, ira itini hay cangraan han ako haw ko sowal. 我最近哈, misiw kako haw to 电子字典, misanga'an i fafaway, 有很多 misopedan, 有超过几千个哈，我才弄了500。 Minengneng kako haw i, ira ko kafokilan mako to a codad, mikilim kako haw ci 字典 haw ni Omi 牧师 awaay matama. O mirakat kako itini hay Tafalong, itini hay i Fakong, 找这些老人家，他马上回答我。Saka so'elinay, o ma'oripay haw a 字典 ko 'orip no mato'asay, ora saka, 他们的生命是非常的宝贵。Kakalimelaan ko 'orip no mato'asay itini haw i niyaro'. Saan haw ko nikapalal mita, ora saka, ano ira ho ko mato'asay i niyaro' haw i, 那边的 niyaro' 是 o sakaci'etan nara, sakanga'ay haw nara haw to sakakadofah no adihay no sowal no itiraay, saan kita haw a nitapal to hatiraay, wa han ako. 好，下一张。 好, o sakatolo haw i, maherekay to masowal haw ni Tokong singsi i hani, konini haw. O sakatolo kakalimelaan haw no mita to 'orip mato'asay haw i, 他们是我们现在生活的导师。 O pakafana'ay itini 'orip mita to romi'ami'ad ko mato'asay haw. 比如, ano miyecan kita itini i Tarawadaw, mili'ayaw ko mato'asay miala haw to maan han no 国语 kiya, ya paro' no 'icep. 叶鞘。 Maan han kiya? 槟榔鞘。 对, ya sapitafo to no 'icep, materakay, mahetikay haw i, ala han mato'asay. Saka liman kora, 我以为是要坐下用的, saka maro' itini i papotal. 结果呢，sanga'en nara haw konini, a misanga' to cifar, 好像船一样的。 Sapimaan hani, sapitenor, sapitenor, 就是石头火锅啊，石头火锅是这样来的啊。 也有 awaay ho itini haw i 餐厅 ko 石头火锅, iraay to ko no mato'asay itiya ho. O fakeloh ko sapitangtang to foting, wata ko nika 'aredet, nga'ay kaenen. Saka, ira ko mato'asay i 'orip no mita i, nga'ay pasifana'anen, pasifana' nisanga' haw to cifar, pasifana' to maan haw a, samaanen haw a mitapa', mi'eteng han no roma, ini Tarawadaw, mitapa', ta mifoting, samaanen a misadim, sa, ira ko fana' no mato'asay itini hay, 生活, itini 'orip mita to romi'ami'ad saka, o kakalimelaan, itini a minanam ko kapah no niyaro' anca i loma' to sakafana' misaparod, o mato'asay ko pasifana'ay hay kitanan. Saan haw ko tadamaanay a sasafaloco'en haw no mita, itini 'orip haw no mita. O roma sato, kakalimelaan ko 'orip no mato'asay haw i. Saka o singsi no 'orip caira, saan haw ko pasowal haw no mita i hani haw, han ako paini kina. Haw, 下一页。 Haw. Hay. Adihay to ko misowalan no mita. To nano nisowalan hani Tokong Sera singsi hani, tangsa i no mako caay ka pina le, o 天象 cecay aca, 所谓的天象, o pinangan no romi'ad, o pinangan no kakarayan, niyan a cecay ko kafana'an haw no mako to nano sowal no mato'asay. O saka, ano pacepo'en no mita koniya sowal haw i, o maan haca ko sasowalen, mahaenay ko fenek no mato'asay i 'orip aca no mita, saka o mato'asay to, o papa'ayawen midipot. Saan kita, nika, ano rihatengen mita ko 'orip no mato'asay, 剩下5年，剩下10年，这个这样的当中，了不起剩下1年， o kakalimelaan no mita， 因为他们就像这个瓦砾的什么呢？像这个晚霞，matiraay o rodi' ko 'orip nira kakalimelaan, saka o tatereken no mita itini haw i kitanan to ko fana' no mato'asay ta, rayray no mita, itini wawa no mita, itini niyaro', anca i sa'opo no mita, palacodad, o sakanga'ay haw a sa'osien haw no kamangay, saan haw ko pacepo' to no siya saka. Hatini ko no mako to sasowalen, mata'elifay to ko 8点44分, keno, ano hacowa ko no mita pacena' kita. 好，还给 Tokong Sera singsi. Hay, aray han ita ko singsi haw. Hay, anini sato i 8点15 haw. Pahanhan kita to lima tatoki a nawhan. Limelaan kako to kakimaden no sing, ci 曾博英 singsi ira to. Hay, 曾博英老师, kiso ko 'ayaw. Caay kafohat ko hiya iso. 麦克风。 麦克风没有开。Hay, 谢谢牧师 的那个 caciyaw tora no kafaliyosan. Hay, yo wawa ho kako pakaen to kolong. Hay, mafokil kako to mafaliyosan. Nika, tata'ang ko cedas. Ona cedas, caay ka'orad. Caay ka'orad, o cedas. O maan han, o 土石流 han, o aniniay ko cedas. Hay, o. Hay. O masamaanay koriranan a 什么原因 ira kora caay ka'orad, caay kafaliyos a masadak kora 土石流。 我的问题在这里，我想要了解一下。 Hay, o sakacecay koniyan haw, ira ho ko lalicay iso? Ira ho ko no cafay alatek. Hay, 让给隔壁的， 让给别的老师来讲。 大家互相。 Hay, cima ko mafana'ay to mahaenay, makedal ko romi'ad i, ira ko 土石流 saan. O 土石流 itiya ho wawa ho kako mari'ri' saan ko mato'asay. Mari'ri'. Mari'ri' saan. Caay ka'orad no mari'ri'. Caay ho kako pakatengil to mahaenay, mafana'ay sa, namo singsi. O kafana'an ako haw. Herek no faliyos, maherek ko faliyos to, 可能是 1个月、2个月、3个月, awaay to ko 'orad, awaay to ko faliyos. 为什么突然间 ira ko hati 土石流 a mari'ri' haw i? O kafana'an ako i, 我小时候是住在花莲的鲤鱼潭，鲤鱼潭哈，那边的阿美族呢， ira ho ko niyaro' no Pangcah i, 现在的 maan kiya ya pihololan. 聚会所。 Ya pihololan i, 池南, i 老溪, 老溪的地方啊，satimol no 池南 a, itira ko niyaro' no 七脚川社的阿美族啊。对，有一天呐，没有太阳，没有下雨，也没有台风，突然间，大大 haw ko 土石流啊，突然间是有土石流，为什么有土石流呢？ Sowal sa ko mikingkiway, 在台风的时候啊，在鲤鱼潭的这个老溪这个溪流的上面哈，ira ko maan han no Holam kiya, 堰塞湖吗？ 堰塞湖。 堰塞湖。 Ira ko hatiraay, matena', ya 台风的时候，当然是 ira ko 'orad, 所以 mapesad ko i lotok, 所以 matena'ay kiya 'alo i lotok, 所以造成没有台风、没有下雨的时候，突然间有土石流，是这样的原因。 所以我的了解是这样子，所以可能也有这样的 ira ko masafanaway, ira i kafang, 刚刚好 是 mahayaay to mapelohay han no mita Pangcah, 所以那个水就带着这个泥土就下来了，土石流，也可能这样的原因啦，是吧？ No mako konini, hay. 好，谢谢牧师，了解，了解，谢谢。 Patoor kako tiya licay ni 曾伯英 singsi haw. I niyaro' niyam. Ira kiya sa'etipay i sawali a lotok haw. O i 'ayaw ho. O pisahadhadan no mato'asay, 就是那个旱田呐，山坡地。 Oran a lotok haw, kalanemnem, 有很多水。潜水, kalanemnem kora lotok toranan. O ikor to no 'orad i, mapelal kiya lotok. O kacidalan to yo, pelal saan. Hinam han, 它下面有地下潜水，那个地基不稳会滑动。Sa, 土石流 han no aniniay, itiya ho i, mapelal han no niyam, mari'ri', maseri' saan ko sowal no mato'asay. Ako mahaenay 就是有地下泉水，mapelal ko lotok. An han ako a patoor, aray. Hay. Cima aca ko mamilicay? 老师，请问一下哈，Ira kiya sowal, 我是小白，小白啦。那个 ira ko lalicay ako ya kapo, mana han kiya, fodawan. Fodawan. Mana kora fadaw, 是不是一个东西，还是一个名称？Ora fodawan 是不是一个容器？ 所谓的 fodawan 哈，就是比如说宝石，蓝宝石。 Fodawan kora 蓝宝石。 哎，o 蓝宝石 o fodawan 啊，在圣经里面的这个语言呢，fodawan 就是像那个宝物啊，就是蓝宝石这一类的啊，o fodawan hananay, 哎。 因为我有听过 kora malitengay i niyaro' kiya. Fodawan, fodawan 好像有一点 ora ya, mana han kiya, 用竹子做的, piparoan to nanom. 啊，fodawan 啊，就是挑水用的。 对，那个竹子做的那个是不是？ 哦，可能 kawali，kawali 也有这样的表达，我就不知道了。 Tadawas, tadawas. Tadawang. Hay. Tadawang. 哎，哎，哎。 是哦，因为这个可能也是 O lawas, o lawas han. Lawas han kora. 哎。啊，lawas. Lawas 是装水的，fodawan 就比较 Lawang, 哎，哎， 哎。 哎，fodawan， 对不对？跟那个 kapowa 一样不一样？ 不一样啊。 Kapowa 就是容器了嘛。 Kapowa 就是用泥土做那个瓦器啊。 嘿，嘿。 哎，瓦做的，哎，哦。Kapowa，koreng 也是啊，koreng，koreng 比较小的 atomo 啊。Atomo 可以放在头上啊，miradom kita，哎，用 atomo。 对，那可能是地方的说法吼。 哎，对，对，对。 对， 地方的语言呐。哦，fodawan 真的是要，蓝宝石那最好了。 哎，哎，哎。 好，谢谢。 好，好。 哎，ira ko patoor no mako to ya sapiladom a 'aol. 哎。 竹筒水 哈。 竹筒水啊，竹筒制的那个什么水壶啦，长长的哈。 O tayhaw han no pasawali no fako. 哦 ，tayhaw。 Tayhaw. 哎，o tayhaw han no niyam. 是哦。 Cima aca ko mamilicay? Singsi. Ci Canglah kako. Ini ci Canglah singsi, hay. Ira kiya sowal ni Cempo i honi haw. Pakayniay to itini tona caay ka'orad, makedal aca, naw to maseri', matono', marihri' ano sa haw, sa'alepalepat sanay ko matiniay san. Ira ko pilicay no mako itiya ho to mo^tepay to a mihecaan. Na tayra kami itini tona 真有兰溪 hananay, nai koran to nona 9·21大地震. Sowal saan kiya painiay to. Ano Malonem atoray haw. Ano maperas sa, ano masamamaan ko lotolotok to nian. Tahini i 40 a mihecaan ko sapihineknek nira ko sakatanektek nona seraan nona sota'an. Nawhani, ano masamamaan to, iraay ko kapadet, iraay ko nian o nanom, iraay ko kasena', ira ko mamaan nira haw. Caho ka nek cingra a tanektek. Orasaka, ira ho ko kasamamaan no nemnem no nanom nai kiniya i sera kira hay i laloma' kafokilan no mita to pakayraan nira, ano matenah to matiya o niyaan o safanaw sananay to na 燕射府 hananay. Ano masamamaan pakayra i saserasera cira haw, awa to kiya nian to o piladoma no mita itiya ho, ano militec, ira ho kiya nanom kiya saw, ano ira sato ko nian o lonen. Awa to kiya nanom matenah to no nira kora pakayraan nira. Orasaka ano talacowacowa cingra haw. Ano ira sato ko kasadakan to no nira. Talifahal sananay to a maserih cingra to nian to kaciherangan. Ano ca haw, nian to makedal to, ano nian to a mafodoh to, i sanay kora kamatini. O roma sato haw. Ona pinangan to mato'asay hananay ako haw. O sanga'ay, ya a mikomodan nona 原民会 hananay, tosaay kafana'an no mako haw. Saka cecay wa, o sapatireng to nian to kalikodaan no mita, pilakakawaan no mita, piserengawan no mita to na kalisawotan, ona 聚会所 hananay. Nawhani itira a mahaneknek a mapatendak, mapalosiyang ko no pinangan no mita misaPangcahay hananay a sarangawan. Saka tosa sato, pakayni i mato'asay hananay to na 文健站. Itini i Cawih kaminan haw, tahiniay 50, 60 ko nian to mato'asay itira. Sadi'ec cangra, itini cara ko lahok, itini ko pitatanam nara to mamaan to fenekan to no aniniay to a fenekan, itira cangra a macacadacada. Orasaka, o no mako a faloco'an, itoor to kiya paini to no singsi honi. O fodawan ko nian o mato'asay sananay. O fodawan hananay no mita tosa ko sowalan to nian. Ira kiya 铜 hananay, o fodawan to koran, 黄金也是铜。 O fodawan, o satadamaanay kahemekan kaolahan o nana'angen itini i soko, o nana'angen itini i loflof hananay to kalimana'an no mato'asay ko fodawan hananay. Orasaka, adihay ko kamatini to matiniay. O fodawan no mato'asay no mita. Itini kora taneng tora fenek to nara to nian haw, ta mahapinang no mita ko pakayraan to no mita. Ya sowal no singsi honi haw. Ano ira to ko leta, ira to ko no aniniay to saka'orip, ano ising to, o nian mamamaan ito. Matiya o sowal to no mato'asay haw. Ano nian to nona lifong hananay, mitoor kita nito no to'as itiya ho to sakamatinian misamamaan to sapisi'ayaw to no nira to nian a misalifong hananay. Anini sato kesi hatiniay to ko kafana' no mita, mamitoor to no mato'as sananay to ko sowal no nimanima, nikawrira sowal no mato'asay, ano pakaso'elin kiso to nian haw, o mamalaheci to a mahapinang to no miso a malayap to sanay to. Ano pakayniay to na nian to faliyos to mamamaan to nian haw, nga'ayay to. Irateng han no mita anini haw, pakayniay itini to na o cirot, cirot hananay, ano ca haw, masing kita. O asing, asing no paysin ko matiniay saan ko cimacima to kamatini haw. Nikawrira, no to'as haw hana. Ira ko paini no awaay ma'araw kitanan to sapina'on no mita a misamamaan to rakat. Asing saan haw. Awaay pakafana'an no kesi hananay to matiniay. Nikawrira, mafana' to kita, ano masing kita haw. Pina'on a canglah, ano parakat to paliding. Pina'on an tayni tarawadaw an mipotaw, tayni lotolotokan a misamamaan saan, nga'ayay kita, anini sato haw, masing, masing sa kita haw. Pakedo sato caay pina'on, o nian ko sakawakelit an masamaan no mita to rakat a matoloh sa kako. Hanaw, iraay ko no to'as hato nian haw. Ona kesi hananay caho pakahapinang cara mipolita to kasamamamaan to nian a mitapal. Tooren han no mita ko no to'as to matiniay haw. O fenek no mita, o kalimelaan no mita to mato'asay sa kako, iki ira ho ko cimama a singsian haw to mikerid i kitanan haw. Tooren han no mita to no to'as, nawhani mafana' kita o matiniay aca no kakonakonahan, no niyam comolian, Onian o tatekotekohan ko pakayraan to minengneng sa kita haw. Honto ito. Ira ko cifenekay to pakayniay itini i ona lonen hananay tona atoray. Sa ko tangilaan nira haw. Cangra, anohoni haw, ira to ko nian o lonen san. Honto honto san, inacila sira comal kakonan. Anini a romi'ad, ira ya ta masadak, inacila a romi'adan masadak. Orasaka, pakahapinang hakiya ko 科学 to matiniay. Caay ho. Orasaka iraan ho no mita ko pisida'it a misahapinang to matiniay, milimela kita to mato'asay. Aka kahinapec kita to matiniay. Ya, haratengen no mita, mahaenay kiya sowal no mato'asay sanay to taneng to nafeneng haw. O tatooren no mita, o kalimelaan no mita ko matiniay. Orasaka, itini tona 聚会所 hananay kalisawatan no mita to nian a milakakawa ato ona 文健站 hananay to nian haw, o sasa'imeren no mita sa kako a pahini tini. Wata ko sowal no mako, hatini aca. Hayo, hay, sanga'ayay. Hay, aray, singsi. Ira ko paca'of no miso a lima to, singsi. Awa to, mahapinangay ni 林明志老师 a, makay kako kisowanan. Itini i calay no mita ma'araw to ako ko mitilidan iso, kahemekan kiso, hay. Hay, mato sowal ni Rayhani, ano tadamadamaan ko 科学 macakat anini, saka caloway no 'orip aca mita, malipahak kita, manga'ayen kita. Nika o masidayay no 科技 anini haw i, oya tatiihay a fali, mahedot no mita, o sakaadada no tireng no mita. Orasaka, nengnengen mita ni itini i tiyam, i pa'acay to dateng. Neng han to pa'acay to dateng i, o dateng to o Pangcah o tatokemtokem, o kopir, o tayaling ko pacakay nira. No pacakay kamo to hatiniay, hanay. 就是养生的哦, sa'afa'afas sato micakay. Sa, mahaenay ko no anini tamdaw. 人现在要的是什么？要的是养生。Mana'ay kita to ya ci'acefelay 'orip mita to romi'ami'ad. 固然这个科技好，但是留下来的这些废物啊，都造成身体的破坏性很大。Saan haw ko papina'on to kitanan hatira, hay. Hay, ira ho ko mamilicay. Ira ci 高进才 i honi, ira ko no miso a papainien. 茂德牧师, malapinecik a tengil ko ngiha' no miso. 理事长好，你好。 林晨理事长。 Hay, nacila patingwa kako kisowanan haw i. Tengilay kiso, malaheci tayni kiso ano cila i, 20号 haw. Hay, hay, mitalaay ho kako to haya, 公文. 啊，不是，赖里面，这个说明，hay. Hay. Itini pakimad miso i hani matengil ako kiyana 梅雨季节。 Ira ko foto' saan. Maso'elin o maan ko foto', macowaay kiya o foto' hananay sa kako a mitengil. O foto' kiyami. 大概4月份啊，也是梅雨季节哦，itiya ri. Misakodasing ko mato'asay i lotok haw i, i pala nangra no mato'asay haw i. 当然过去都是很多木头嘛，对，miketonan no mato'asay to kilang haw i, mapohed to, 已经烂掉了啊。那些烂掉的这个 tapangan 呢，o lamit nira, masadak itira ko 那个菌, macalay folohata. Folohata han mita pa o Fata'an, 一根是 folohata, ya 很多, carok sanay haw i, o fodo' kora, 可能十几条啊，在一起, o fodo' kora 是，那只有在梅雨季节的时候, masadak ko mahaenay, saka o kafodo'an han no mato'asay ko 梅雨季节真正的来源，这是那个 fodo'. O fodo'. Ini mato'asay, hatiraay. Masakaraya sanay, hiya sa, folohata. Hay, mimingay, mimingay folohata. Hay, 大概少嘛五根，多嘛十几根 ko, 好像一把 这个, ay, masa'opoay. Hamatiya na tiya nifalahan no kaysya to ya, nifalahan nira to 甘蔗渣. Nifalahan no kaysya kami. Tira ya nifalahan no kaysya, ayaw kami, 三星里 yo. I Cilakayan. Miadiay ko, tira 那个 fodo', 不像fodo'， 是一块一块，一块一块。 所以我的爸爸 哈, malifoten mifodo' itira ri, 他就用那个牛车载那个 废渣 no patayra i sakoran no loma', 所以我们每天吃那个 faniw. 哦，faniw。 Faniw，faniw， 好像那个香菇啊。 Matiyatiya 香菇 hay. Wahcalay. O, matira haw, matira no nifalahan no kaysya to 甘蔗渣 mangaway itira haw. 因为有菌啊，有菌。 Hay. O roma sato licay ako, pakasowal kiso to nani to'as no mita mafana' mi石头火锅 ko mato'asay. Ima, cika sapinang ko pitengil hani tora 石头火锅, mahan ko no mita o 石头火锅. O, pitenol, tenol, tenol. Kitenol? Hay, tenol. Mitenol ko foting. Tenol han sa ko, tenol han ko 石头火锅. No niyam itini i pasawalian. Tinos, mitinos, patinos, mitinos, tinos. Tinos. 对，对，对， hay. Tinos. Matini, 很有名 tini Fata'an nira i 红瓦屋。 但是哈, tamaen mita ko fa'celay fakeloh, ano 普通 to fakeloh kami haw. Macal mi'icepay, mangalngal. Sa. Ay, 满脸通红。 满脸通红。 Ay, mafayo'. Mafayo'. Ay, matama ko 'apolay a fakeloh 就不行。 不行。 O maan a fakelohan ko nga'ayay? Mahan no mita ko 有一点像那个软食。 软食。 软食 kami. Madamihmihay. Damihmihay. 对，对。 鹅卵石吗？鹅卵石吗？ 对，对，对，对，对，鹅卵石，卵石。 Hay, matiya o 鹅卵石. Ano ya, oya lili hananay, ya kositay kiya sa i fatingay ko matiraay haw. Aka pihiya to matiraay, plak sa ma, plak sa matiraay. Ora saka ya macaday itini Tarawadaw kiyami iraay koya safahcahcal, safahtihting sananay, oya 鹅卵石 hananay to matiraay haw. Oraan ko tatodahan no mata sa mitinos, ay, matira mato'asay ta. Han nira. Ta sa, saliyaliyaw han nira a mitodah to niyan, safahting sato koya ko haw to niyan. I 'ayaw no mitinos to niyan haw. Ira fakeloh. Dodo to cingra. Oya kalang ato ya dongec ato mamamaan kiya sa, maca o dongec no 'oway haw. Caay ho podacen nira, yan ho nira mitodoh. Ano ca o kalang, todohen ho nira, ta 'aledet ko haw teli han nira to kafa'edet naan mitinos to na nian to fakeloh haw ta. Cas, cas sato cingra. O picec to nira, tatodong san to rokrok nira, macakay to sa ko mato'asay to ya mitodohan to no mita to nian to o dongec no 'oway, talod, o no penen hananay to kamatini, ano mamamaan ca, ira ko tatodohan nira, todohen ho nira ta, teli han nira itini tora mitinosan nira to niyan haw. Tangsol san a fa'edet, tangsol san a 'aledet ko haw, matiraay ko matinian to niyam. 对，对，对。 你讲得太清楚，我们都还想吃了呢。 Ano mitenok to matiniay haw. O niyan o kalang, o niyan oya tangoled hananay niyam to niyan, ano ira ca kiya i'ic. Mana ko mata i'ic ya fahecalay a matiniay, ano ira to ko faniw haw, todohen kiya faniw, ya safahecalay san hatini, ay katakta'ak kiya saw ya, ano masadak hatini. O, ini ko hiya nira, hiya, han mitodoh ta. Pacamol han tora, o saka'aledet no ko haw kora. Ora saka, ya, ira ca ko sokoy, ira haca ko niyan dongec, ira haca ko no 'afar, ira haca ko niyan o sakapinang han to ko saka'aledet haw. Teli han nira ko dadipis no 'alo. Ano tosa tolo matiraay. Hay, cangra. Hay, matamaay. Hay. Aya, mangalay to kami. 理事长。 Hay. Mapa'orip to ko ke namo, 最后一个 ma anini, pakelang. Hay, pakelang, hay. Hay, sa, sitohoko to kami anca. Tayni kiso anca tiya to. Hay. Haw, hatini ko salicay no mako. Hay, hay, 谢谢。 Hay, aray 理事长. Cima aca ko patoor? 国英是不是又要问话，要分享？ To ci Nikar sa. 陈世福老师有在吗？你们靠海岸的是一定有很丰富的智慧。 Maminay to masowal no singsi sani. Awaay ko sasowalen ako. Hay. Maosoy ako mitengil sa, awa to pinang to ka'ayaw. Awa kaykoray to matengilay ko sani. 哎，林祥义，你开机有可以分享的吗？李祥玉。 陈冠廷老师。 Ira salicay ako ira, ira parato'ay han i, na pakayniay ni 张光宗老师 pakayniay so piparoan to nanom a 'aol. Awaay ko no mita Fata'an hay matiraay, ma'araw ako matiraay kiya saw. Karaya'ay haw mato mana 'aolan kiya no sanasay ka, o no fitonay ka, apoay. No sanasay. No sanasay. No fitonay 很厚。 很厚。 No sanasay 比较薄哈。 可以装比较多水。 对。To oran ko pitato, o tatamorong no kapah mi 成年礼 ko no mita pan o Fata'an oran ko tatamorong ni tadom i Tarawadaw. Hay. Na, comikay. Ira maha ko mita pangangan toraan? 没，可能有，可能我没有听过呢。 对啊。 Mikilima ho. Lawas, lawas sa kiyami i honi. Lawas. Lawas. Lawas, hay, lawas. Lawas. Hay. Lawas. Tayhaw, ano, kawali. Kanga sa tayhaw han ko ni niyaro' tayhaw hananay. Hay. Lawas han ko niyam. Lawas. Awa. Lawas. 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 Lawas han. O. Lawas. 后面一个 S。 后面有 S 吗？Lawas 还是 lawas？ RST 的 S，lawas。 Lawas。 La, L。 现在新西兰 ay. Afana'ay, iliten di 新西兰 ari. 现在新西兰给我们看一下。 对。 Yana pakayni na 装水的容器 na 'aolay. Lawas, lawas. S. Tayhaw han ira. Tayhaw. Tayhaw, hay, 第二个。 Tayhaw. Lawas, tayhaw. Lawas. 啊，tayhaw。 哎，对。 很好。 Tayhaw. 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 呀，那个，我问一下，刚刚的那个石煮法，就是呀，所谓的石头火锅。 石头火锅，maan no 'Amis。 的 hole 是给没接？ 刚刚 tenor, mi tenor, 后面是 tenor， 哎，tenor。 啊，tenor, tenor。L 还是 R 啊？Tenor。 R。 R 啊，R, tenor。 哎，T，石头火锅。 TENOR。 Tenor。 哎，TENOR, tenor。 Tenor。 哦。这石头火锅。鹅卵石。 哎。 鹅卵石。哎。那个是 Ira i Fata'an i tira i lakelal, matira i fakeloh haw sapihiya. Yo, ira to. Ira i Fata'an i lakelal. Yo, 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 yo. Yo. Nika caay kaadihay ko no Fata'an, caay 下德武的很多。 哦，下德武哦。 下德武很多。 下德武。 Fata'an 比较少，也一定要找到对的东西的，那个石头。 下德武。 Mafayo' maemin ko malahokay. 下德武哦。 Kafana'an ako toninian a 石头 ya 麦饭石。 有人叫麦饭石啊。 啊，要用那个麦饭石才不会裂掉啊。哎，麦饭石或是那个什么，可能我们的那个蛇纹石。 麦饭石也可以啊。 蛇纹石跟那个麦饭石。 蛇纹石。 哎，蛇纹石。蛇。哎。 我们那个，我那个蛇啊。 对对对，蛇纹的。 蛇纹石啊。 哎呀，跟那个麦饭石。 哎。 哎。 蛇纹石。 Ay, tini kita mafana' mikilim to fakeloh. Ay. Matiya tini pasawalian haw. O 麦饭石 ya matiraay. Ano ya 蛇纹石 hananay, mapelah. O ya lili hananay, mapelah. Ya 黑胆石 hananay, mapelah. Orasaka ya caay ka kositay a fakeloh. O matiraay ko sakacitodong caay ka kositay. O macaday o sapitoron no mita niyan, ya matiraay fakelohay sapitifek no mita, o masamaamaanay, nga'ayay matiraay. Ano 太软的话, ano to cina caay ka hiya haw, tatiih to. Porpor sanay maporpor ano matodoh. 麦饭石。 Ay, 麦饭石，麦饭石。 Mitinos han niyam ko no niyam, ano tona kamatini mi 石头火锅, tinos hananay. Hay, mitinos. Mitinos tona niyan. Hay. Tinos, tenor. Tinos. Tenor, tinos, hay. Hay. Tenor, tenor han ko namo haw. Hay, tenor, hay. Tinos han ko namo. Tenis han ko. Tinos. Tinos. Tenis han ko namo. Hay, tinos. Hay. Tinos. Mapinangay to ko 'aredet. Tenes. Anini i Tarawadaw to foting haw. O sa, kapalapatan nira, ira ko sadak nira to mamaan. Anini, o iraay kona mikitata'ak to poter hananay. O kidacay han no mato'asay ta ira haca ko sowal to madoka'ay hananay nira. Ya 乌鱼, nawhani haw. Adihay ko kasahira no foting a milingling cingraan to sapitefingaw hanaw, kalatkalat han nira. Mala no tafokoday kona foting tona matiniay haw. Ya 乌鱼 hananay. Madokadokah kora tatirengan no nira. Milingling kira ko roma a fotingan haw saka ko manaw cira na mingitngit. Dokah saan kora tatirengan nira. Tafokod han, tafokod ano hatini ko aniniay to a fotingan tona Tarawadaw hananay i Cepoh. Anini kora kaitiraan. Hatinitiniay ko, ini ko nahiya ako haw. Ako na, niyan a, patelian ako to nano macaday tayhaw hananay ito niyam. Pisapiladom niyam to tayhaw hananay tiya haw, ano malingad ko malingaday. Ya, 'orong han kira mi'orong, calah mihan, tayra ira kira miala, o tayhaw han niyam ko matiniay. Hay, tayhaw. Ano fakici caay ka nga'ay ira ano tayraan. Onian, ano lingkowan to, onian aca. Saka citodong niyam. Antara i Cawi anini haw. Adihay ko poter. Caay ko poter to, mato'as to cingra, tata'ak to cingra. O kidacay hananay no roma. O madoka'ay hananay. Ano ira ko malinanaw matini i Cawi to, ano tini Makota'ay to haw. Padiwan, ira sa itini i pinsiyang nira kora foting to niyan. Kaenen sono, caay ka malecad no ya itiniay no romaay nipatatodongan to sakalengaw to nira, saka'orip to no nira haw. Ona itiniay Tarawadaw, 'aredet ko haw nona madoka'ay hananay. Ano cipinang to, ano ira to ko romi'ad no matayni han i Cawi. Adihay anini. Ano itini saseran nona Tinsokiw tora kiwkay, itira ko loma' niyam. Ira ko foting han kaka ako haw. Ira sa ko sapakamaro'an to nira i tisowanan. 好，谢谢啊。 那个乌语是 kedacay 吗？ Ha, kedacay to ta, o roma sowal nira haw. O niyan o madoka'ay. Ano caho ka tata'ak cira, ya tawahi hananay koniyan kiso. Tawahi han no ya. O ano hatini hacingra, ano hatini macad o panga' no mita ka tata'ak, ano tata'ak aca to miming haw. O poter han koniyan, caho ka hatini i kidacay ato ona madoka'ay cira, mato'as to cingra o kidacay to. Anini ano tafokoten pasalilen, ano mimamaan cira riyar haw. Maala, adihay. Ona niyan kidacay hananay. 乌语啦，哈。 Hay, 乌语。 乌语，kedacay。 Hay. 好的。 Ta madoka'ay han no mato'asay. Madoka'ay, 别名。 Hay, madoka'ay. 被人家欺负, madoka'ay. Hay, madoka'ay. Hay, madoka'ay, makalat no romaroma, fotingan cingra saka komaen. 哦，是。 Hay, ta, ano anini, o kalongocan to no mako, o kara'acay, ona macaday, o ya 白螃蟹 hananay, kara'acay han no niyam ko tiraay. Awaay to anini, o niyan sapi'aredet to ko haw, kangoled aca, o niyan i'ic. Pacamol han itini tona kohawan to, foting to iso tona kidacay, ona niyan madoka'ay hananay haw. Satatodong saan koniyan. Ano fangcal ho kona tarawadaw. Anini sato iraay to kora 泛舟 hananay haw, na itini i kohkoh a pasonol to niyan to lonan to no nira. Adihay to kora simal. Orasaka, ona niyan sato ora poter, ona madoka'ay ora niyan haw. Komaen to lalih nira itira haw. Madenga to nona kasamamaan no rakat no lonan to niyan to kirengan nira, komaenan nira, iraay to ko simal. Orasaka, ano matenes to caay kacedas, ano caay to katata'ak kora nanom no tarawadaw haw. Masanek cingra, adihay safolafolang sato. Ano itini kafafaw i pokok, itini i pokpok, ano itini to kiwit haw. Solinga'en to ko sakafangcal. Nawhani kami ko sakacitodong to kakomaen tona foting fangcalay ho, saka mihalotenay han no nira i laloma'ay niyam a kaniyam haw. Ano simasimal sato anini. Orasaka, fangcal to anini haw, mina'on kamo, mihadimel a milosimet kamo itini i kafafaw haw. Nga'ayay to kona kamatini. Ano ira sato kora kidacay iso haw. Foi'en haw mifoi'en. Ta tokaten i tokad cingra ano masamaan, ano masanek ta to, falahen ito, solinga'en to kiya laloma'ay niya tangtang fangcal to. Ano ira ko niyan o masanek ho asa haw. 'Id'id han mi'id'id mitodoh. Ta, tangtang han miso awaay to mafora sanek no maamaan to. Kasakanan nanay hanaw. Mananam ko nitini pasa'etip ano itini i riyariyaran haw. Maolah cangra mitodoh to niyan to nampokoy. Ona fotingan to niyan haw. Masanek kira, ira to ko niyan simasimalan hanaw. Tapay han ira mitapay, ta sakohaw han ira, ta 'aledet awa masanek kona simal, mahaenay to i cawi anini no. Ora, o co'ang hananay, o maan han no Kowaping? Co'ang. 鼓包鱼。 Co'ang. 鼓包鱼 kora. 哦，co'ang hay. Ira ko co'ang. 还有锅包鱼。 还有锅包鱼而已吗？它的名字。 Masan ko no 国语, masamaanay ko matiraay. Co'ang. O kaolahan no mato'asay kiya haw. Hay. Kaolahan no, hay. Kaolahan no mato'asay haw. Hay, co'ang. O kaolahan no mato'asay itini i 'alo'aloan, itini tarawadaw haw. Nano kamangan nira oya. O 'ili hananay no ira ko sowalan to 'ili. Mikimiming ho to hara, o 'ili han koraan. Awa to ko wadis no mato'asay haw. Hatini aca, hatini tini ko 'ili tona impis ako. Ta, ya hara haw. Macal to oniyan talodah ako, katakataak. O hara koraan cipacipat sananay itini i fakokolkol han, tahira sa i kafafaw iraay. I tarawadaw ha, adihay ko hara hananay ato 'ili. Ta, ona komo hananay haw, ya fohatingay kiya saw. Itira i nemneman cangra caay ka itini i cacas. Ora cecacas hananay haw, kalihkil cingra haw, mikafit kora oniyan o poter han, ato o nahara hananay ira sapikafit nira itiniay tona 'ayaw nira, tamangah nira macokacok. Ona komo hananay haw, matiya itini i fanafanawan tona o niyan o nemnemnemneman, ya sa'o'awacan, o cihcihcian hananay. Maolah cangra itira, ano miala kiso to komo hananay to matiniay haw, ira itira sapatikel niyam tiya han patikel kasa. Hatiraay. O pinangan nona Tarawadaw no 'alo, o maan i fafaw matiniay. Anini i kafafaw kamonan haw, ira ko poter kira, ano mitafokod sa kako. Adihay ko kasamamaan, o niyan o fokong hananay, o mamaan, ato o dawi, ira ko dawi anini, ya liwi. O tiraay. Sakafana' no mita to niyan haw, ato mafana' itini tona Tarawadaw to mamamaan a fotingan. O toda to, o podaw to, na, o podaw hananay haw. Wawa no niyan no hara, nona 秃头鲨 hananay. Matata'ang kora niyan haw, hara. Ya mimimingay a podaw kiya saw, ira ko mimimingay a podaw, o niyan o 'ili hananay. Ira kiya sowal no singsi nacila, o 'ili han niyam ko niyan o hara sanay, o hara ko hara, o 'ili ko 'ili. O kaolah han no mato'asay haw, o 'ili, ya tinitiniay ta, cepcep han nira awa to ko wadis kira haw, han nira ko mana maolah cingra. Ya hara sakosit sato, ano masamamaan kaenen haw, caay pakakemkem mato'asay, matiya sato o toda. Hay, matiraay. Tahinihini sa ko hiya no mita haw. O sakacipinang to salawacan, o tatodong ko sowal no miso singsi. O sowal no niyan 老庄哲学 hananay. Ci 老庄 no Kowaping a sowalan tora ci 老子 ato ci 庄子. Nawhani, mitooray cangra to niyan to salawacan. Masamaan paini no awaay ma'araw itini tona salawacan no mita to lengawan to mamaan. Itira ko 道 hananay nira, itira ko fenek ko taneng. Orasaka, pasayni to kita itini i 科学 hananay haw. Caay ho katatodong, caay ho kaikemod. A matama no miso to sowal no mato'asay itini tona salawacan tona niyaniyan to saka'orip nira, ano fakeloh to, o niyan kilang to, o niyan rengorengosan to, mamaan paini tora kaseriserih no hiya haw. Itira mahapinang ko taneng no mato'asay. Orasaka, patinako sato ko mato'asay to 谚语 hananay to, tinako to no nira to fenekan to matini haw. Itini kakarayan, itini i nanom, i riyar, itini salawacan to no mita to kamatini. Orasaka, pina'on, pina'on kamo saan haw. Ayan no simeten to ko salawacan no mita saan. Anini sato micekiw haw. Kis, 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 kis han. Awaay to ko mamaan no matira haw. Matiya sowal so singsi honi, ira naca ko sakacitodong to sakaikor sananay matiraay. Hanaw, o sowal no mato'asay, masal o sowal no miso patinako honi. Onian ko fenek no mita to nani, o matiniay a fenekan, asa ko wawawaan kasararem to niyan haw. Itini a mahapinang, sikol han no mita, hay ito, caay ho pakatatodong to sowal no mikingkiway itini i 科学 sananay. Ira ca ko no to'as, haya, aka sawaden no mita sa kako. Hay. Hay, matiraay. Ira ho ko lalicay. 我查出来了吼，ya co'ang hananay 吼，它的学名叫做银鱼，那个银色啊，银鱼 saan。 哦， 然后还 tadangangan nira 哦，就一个何氏奇巴鱼，何氏奇巴鱼。 老师写在信息栏好吗？ Aray singsi. Aray namo singsi. Hay. Hay, hay, hay. Maraw to ko tatokian ita haw. Ciwaay ira to ko lima a honan haw. O saikoray to anini a romi'ad. Pinanam no mita ko